Nakitlong kari kasi. Ngiwan lam siya pi ko sngur bakhuit parpasngam. Ka beats aqua. Sipausnem dang yai pinja sliang. Usobe jong ki sipai Indian Army belajar kerteng Tyson ulale ya ka benda ka bakongsan hagji kun perca ikileno hagatan chatru po Kishtwar district jong Jammu and Kashmir hagba ulayarami ki bor pahara syaga jaga ka belari kileno bat yarap pan penyap ikilangut kileno jong ka kenhun JSE Muhammad Tyson ude German Shepherd badan pat ka second para naga special forces jong ki sipai ki Indian Army apa syakmat ban pentikna ya kawe jakari ka belati ka jaka ka bejrong bat ka bejrngam jong ka chatru kadwa Tyson unang ya syakmat kensan ki leno kala senrek kuli padai ka kejar ka jongu andre watla ula syaksiat la ong bau Tyson ula beteng bet banya syakmat kabla ala de gisik pai ban pentikna ya ka jakari banyo siat yap ya kita gileno ya kene ke jingkandra la le lang de kisipai jong Indian Army ki pulit ka Jammu and Kashmir ki pulit jong Central Reserve Police Force CRPF ba ka kenhun ki sipai ki bakerpang Special Forces na preng ki bala syak penyap u Saifullah u badai uleno jong ka JSE Muhammad ula don ha ketika than la jan asnem bat ubalal pet bonsin na ki bor pahara ki bor pahara ki la kurup atli ki sulai AK-47 ki tiar siat per kiwe ki tiar na ketika jaka ki bor sipai ki la ong ba ki leno ki la ban light na kajing syakem na slam bha da ka bapun kala jaka man la kapor hande ka jinglap jong Tyson ya ka jakari ka pau ka long ka kongsan ha ka bapun kut no ya ka jing light pad ka jongki kisipai ki pen pau bakani ka jing trekam ka peni ba sashi sien ya ka jing donkam jo ki sau sipai ibala sya hikai hagikam persya ikileno ha ka jing lek khandra ka bla dep hau benai risau arajar apusau uai ukso army bela kerteng du phantom bela sya penyap katba udang yada yu nongelam lenti barki para sipai hakapor ba siat pikileno ajing slur jongu kala yarapi ki bor pahara banyo siat yap ikileno ke bela ri tengen hagate ke jaka Get bored and hungry, can't put our minds to rest. Need something quick and easy, got no time to wait. Something delicious, something different from the rest. It's so delicious, delicious. Wanna get something yummy, just get some yummy. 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 Yummy Noodles, the perfect snack partner.